Gibusentayo ida! Awan ti ibatitayo uray maysa! Gibusantayo ti biagda! Wen, Pangulo! Ti napalabas, kalpasan a nasaktan ni Kuliko iti imbalikas ti asawana kenkuana, inayabanna dagiti pasurotna ket simmang-atda iti Kangatoan a Bantay iti Saguday. Ket dita, matannawaganda ti sibubukel a Saguday. Ket kunana a mas nalawlawa pay ti iturayanna no masakopda ti Sinamar. Iti sabali a bangir, sinarungkaran ni Manayon dagiti pamastrekan iti Sinamar, ket naammoanna nga awan ti timmaud a parikut. Nupay kasta, pinagaanna latta dagiti mangmangngeg a saysayaatenda latta ti trabahoda tapno ad-adda pay nga agsayaatda. Kabayatanna, nagaramid ni Gunday iti suratna ken ni Manayon, ket nagturong idiay nagbeddengan ti Saguday ken Sinamar, ta bareng adda masalawna a taga-Sinamar, ket paitedna ti surat. Ngem dita met ti pagturongan da Akir ken dagiti buyotna. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Asidegakon iti Dorad. Bareng adda taga-Wanawan ti Sinamar a masalawko. Ket isu ti pangtedak iti surat. Nasaysayaaten ti maipakaammok ken ni Manayon ti dakes a panggep da Kulig-o. Hoy, babai! Adda lalaki dita asideg. Taga-Sinamarka kadi? Taga-Wanawanka? Wen! Mapagtalkanka kadi? Apay a damagem? Taga-Wanawanka ti Sinamar. Kayatna a sawen, talkennaka ti panguloyo. Agurayka. Asinoka? Saanka kadi a taga-Sinamar? Maysaka nga espia? Saanak nga espia. Kabsat, itedmo daytoy surat iti panguloyo. Surat? Wen, pangaasim, ta itedmo daytoy kenkuana. O sige. Ha? Adda da Akir. Innakon. Agyamanak unay, kabsat. Maragsakanto ti pangulo kenka, ta mapagtalkanka. Asino diay babai a kasarsaritam itay? Apay a nagdardaras a pimmanaw? Nakadalungdong ken nakakallugong iti payabyab. O, kua. Asawak daydiay. Mapan idiay kabisera. Ania? Diak patien! Apay a dimo patien, Akir? Kakadua! Surotentayo daydiay a babai. Ta pankentayo no talaga nga asawa toy taga-Wanawan. Amangan no isu met daydiay ti babai a sapsapulek. Kasla ngamin kabagbagi diay napusaksak a babai. Asawak daydiay, Akir. Diyo koma pagaramidan iti dakes. Intayon, kakadua! Wen, Pangulo, ket nagpintas a babai ti nangyawat iti daytoy a surat. Atoy. Ania? Sadino ti ayanna, Siampak? Nagdardarasen nga immadayo. Ngem amangan no maabutan da Akir. Ania? Patiek a nasayaat daydiay a babai. Gapu ta madlaw dayta iti tigtignayna. Isu nga imbagak ken ni Akir nga asawak tapno saandan a suroten. Ngem sinurotda latta. Sige, kamakamek ida. Ah, sayang! Ditay naabutan ti babai. Awan metten. Amangan no pudno nga asawa diay taga-Wanawan. Ala, agsublitayon idiay kalabawko. Nabannogak. Isu a baliwantayonto manen a sapulen diay napintas a babai. No dayta ti kunam, Amo Akir, ken mabisinkami metten. Ala, aglayontayo idiay ayanko, ta aglutokayo iti taraontayo. Surotenyo! Napanen da Akir ken dagiti kakaduana. Linabsandak ditoy naglemmengak. Ket nasayaat ta saandak a nadlaw ditoy. Rummuarakon ditoy naglemmengak ket kamakamek ni Gunday. Agyamanak. Nakaadayoak met laengen. Saandak a nakamakam dagiti lallaki a mangsursurot kaniak. Naimbag ta nailemmengak ida. Mailasinko pay diay maysa a lalaki. Isu daydiay diay agaramid koma kaniak iti dakes idiay sinamar. Ay, agyamanak. Nakaadayoak met laengen. Mabiit laeng. Siak daytoy. Ni Manayon? Manayon! Pudno a sika! Gunday, agsaritata koma. Wen, Manayon. Kasta ti planplanuan ni Kulig-o. Kinapudnona, sakbay ti panagidatonyo idi, rumautda koma manen. Ngem naitantan dayta. Gapu ta nagaramidak iti pamuspusan tapno itantanda ti irarautda. Ania? Ket pagyamanak, ta nalpasen ti panagidatonyo. Ket nagballigikayo a nangipatungpal nga awan ti nangriribuk kadakayo. Gunday. Iti dayta a gundaway, natuloy ni Akliw a napan nagispia idiay sinamar. Nakita dagiti taga-Wanawanyo, ket tiliwenda koman ngem nakalibas. Ket dita a naammoanna a nalpasen ti panagidatonyo. Kasta unay met a pungtot ni Kulig-o. Ket inkeddengna a baliwanda manen ti rumaut. Isu a dita, amin a lallaki, pinaginsayona. Agpapan dagiti dina ammo ti agiggem iti igam. Oh. Manayon, diak kayat nga adda pay mapasag iti sinamar wenno saguday. Dayta ti gapuna nga ar-aramidek daytoy. Ket agingga't kabaelak nga aramiden ti kastoy, aramidek. Agyamanak iti kinaimbagmo. Saganaanmi a kanayon ti iraraut dagiti mannakigubatyo. Ket ikarigatanmi a lapdan ti aniaman a raget a mapasamak. Kasano? Kasano koma a malapdanyo ti mapasamak a rangat, Manayon? Makaammo ditan. Basta ikarigatanmi nga awan koma ti mapasag. Manayon. Ket pangngaasim koma ta agan-annadka. Saan a rumbeng nga adda dakes a mapasamak kenka gapu iti kastoy nga ar-aramidem. Ammom kadi, sipud nagasawakami ken ni Kulig-o, kasla kayatkon ti matay. Awan serbi ti biag kaniak. Aldaw ken rabii a marikriknak ti saam. Ngem idi impasngayko ti anakko, nakariknaak iti ragsak. Ragsak nga impaay ti anakko. Gunday. Ket sipud ditan, diakon kinalikagum ti matay. No di ket nagbalinak a natibker para iti anakko. Pakawanennak met, Gunday. Gapu ta maysaak a nangipaay kenka iti ladingit. Saanka a mapabasol, Manayon. Ngem ketdi, nalabit a kastoy ti gasatko a nasken nga aklonek. Ti anakko ti ragsakko. Ket diak kayat a nariribuk a lugar ti pagdakelanna. Ti saguday. Nasayaat ta kasta ti kapanunotam, Gunday. Ket uray siak, diak met kayat ti riribuk. Ngem nasken met a salaknibanmi ti sinamar. iti asinoman nga agtursok a kabusor. Maawatanka. Ket ikarkarigatak ti mangidanon kenka iti aniaman a dakes a plano ni Kuligko kontra iti Sinamar. Diak kayat ti gubat. Diak kayat nga adda matay a tao. Ngem no saanmi a salakniban ti Sinamar, dakami met ti kaasi. Adu ti mapasag kadakami. Manayon. Ngem ketdi, ikagumaanmi nga awanto ti mapasag no bilang ta rumaut ti saguday. Ay na, nagdanagak unay, Gunday. Ngamin, sangsangpet da Kulig-o manipud bantay. Ania? Naimbag laengen ta saanen a rimmuar dita pagtaenganyo. Ta no immay ditoy, ket makitana nga awanka, amangan no ania ti aramidenna. Ay na, madandanaganak, balasangko. Dika agdanag, Ina Damay. Siakon ti makaammo nga agrason ken ni Kulig-o, no bilang ta maammoanna a rimmuarak. Saganaam, Gunday. Amangan no kabilennaka manen. Saan a balin a kabilennak ni Kulig-o. Basta dinaka iraman. Siampak, kiddawek kenka, agsiputka a naimbag. Pangulo. Ibagak kenka ti pudno. Diay babai a nangyawat kenka iti surat ket taga-Saguday. Nasayaat a tao daydiay, Siampak. Dina kayat nga adda tao a matay, iti man Sinamar wenno idiay Saguday. Dayta ti gapuna nga immayna impakaammo ti dakes a pangpanggepen ni Kulig-o, ti pangulo ti Saguday. Kasta gayam, Pangulo. Nariknak a nasayaat daydiay a tao. Isu nga inrasonak kada Akir. Ket naimbag ta saan a naabutan da Akir. Dakes koman ti inaramidda kenkuana. Isu a nasken nga agsiputka a kanayon no agwanawanka. Ta amangan no addanto manen gundaway nga umay, ket maisagmak ditoy Sinamar. Ket kiddawek a sika laeng ti makaammo iti daytoy. Wen, Pangulo, diak dadaelen ti panagtalekmo kaniak. Siampak, ummongem amin a lallaki ditoy Sinamar. Adda kayatko nga ibaga kadakayo amin. Wen, Pangulo. Idiay sentro ti Sinamar, iti pagin-insaywantayo, idiaykayo a maummong. Wen, Pangulo. Ipakaammok dayta a bilinyo. Apay, ania kano ti ibaga ni Manayon? Dimi ammo, Akir. Basta ti kuna ni Siampak, ita met laeng, maurnongtayo kano a lallaki idiay sentro ti Sinamar. Manaktak dayta a tao iti panaginanatayo. Kasano ngay, Amo Akir? Makiummongtayo kadi? Saanen! Awan ti mapan! Uray maysa kadakayo! Kumusta ti anakta, Gunday? Nasayaat met. Sika, kumustaka metten? Nasayaatak latta. Saannak kadi a kailiw? Ta mano nga aldaw ti kaawanko. Ania? Ammok a dinak kailiw, Gunday. Ngem awan aniamanna. Ngamin, asawaka. Ket uray ania ti ar-aramidem, asawaka latta. Kulig-o, mabalin kadi a dinak kasarsarita? Mabalin kadi nga agulimekka lattan? Ania? Awan serbi ti panagsaritata. Gapu ta saanak a sipupuso a makisarsarita kenka. Ania? Sige. Innak pay kitaen ti anakko, ta amangan no mabisinen. Uray ania ti ar-aramidem, Gunday, saanka a makaruk-at kaniak. Ammok nga ar-aramidem daytoy tapno wayawayaanka. Ngem saan a mabalin. Ala, inuray-uraynak gayam ditoy hardinyo. Pinayabanka. Ta kayatko nga ibagam amin ti napasamak kabayatan ti kaawanko. Pangulo Kulig-o. Sika ti binilinko a mangsipsiput ken ni Gunday kabayatan ti kaawanko. Pangulo, Ania ti naobserbaram ken ni Gunday iti kaawanko? Kua, Pangulo, nakitak ti asawam. Nagpalaod. Agturong idiay nagbeddengan. Ania? Ania ti inaramidna idiay? Diak ammo, Pangulo. Apay a dimo ammo? Diakon sinurot pay, Pangulo. Awan ammom! Apay a dimo sinurot, ha? No sinurotko, amangan no maammoanna a pasipsiputmo ti amin a garuna. Ya. Gunday, sadino ti napanam idi simmang-atak idiay bantay? Ania? Ibagam ti pudno. Awan ti bibiangmo iti sadinoman a papanak. Gapu ta adda karbengak a mapan iti uray sadino a kayatko. Ania? Saanka a pakibiangan iti kayatmo a papanan. Isu a dinak pakibiangan. Saan a nasayaat ti panagsungsungbatmo, Gunday. Sayaatem ti panagsungbatmo tapno nasayaatka. Sika, nasayaatka kadi a tao, Kuligko? Adda kadi pagwadan nga inaramidmo iti biagmo? Ania? Dakeska a tao, saan kadi? Maysaka a sairo! Tanangem ti panagsarsaritam. Ta amangan no saan la a dayta ti maranganam. No nasayaatka, nalabit a naragsakka. Ngem gapu ta sairoka, pasig a kinarungsot ken kinaagum ti adda kenka. Ipakitak kenka ti kinarungsotko. Dangran ngata ni Kulig-o ti asawana. Maammoanna ngata ti panagsarita da Gunday ken Manayon. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng.